Ani bihik pregnant no phanto phiyok liya hai se, ani bihik pregnant. Ani bihik pregnant tamo hai se bui kwlango. Thak jora Khowai Tulasikhorni Onath Chaudhary parao Tipra Mothani party office bokhokjakmani tei BJP ni khoroknwi bojakmani patimungni hotoba rwcharwinai miyani simi tungphlamani tabukbo haino hor chwnglai tongkho Khowaini Tulasikhor amchai. Nukjakha, kok silchajakha Tipra Mothani bwkhaktwino haino hai BJP ni neta Sitombor Debbarmani nukhungo chopropjakha, tai nokni fridge, table bebakno bokhokjakmani baksano nogo tongnai bura tai sakuplung Sitomborni bihikno bahaino bujakha hwnwi kok silchakha Sitombor Debbarma BJP ni wngwi. Tai kok silchajakha Tipra Mothani neta Khogesh Debbarmani twidulmung baino o chopropmung wngo hwnwi kok silchamung sawi khna rwkha bihik song tai phai sokpaikha SDPO bo haino. Do, nwng sakani, borok borok nono bukha. Tei bubo bukha. Ang ta pregnant, ang pregnant kisa ano bo bo sin rehab khai nai, ang ma tong bui si, ang ma protection khai ang kai. Ni ang bwsa busu, bo miscarriage wng thangmo. To panchik ja dukhu ma khana o jaga o lati rw mana ang rogo jo ping thaka. Bunai rok le ki nono chwla da, chwla da bu na bwrwi? Chwla mang bwrwi kwrwi chwla mang no. Khokesh bwrwi o, Khokesh. Khokesh twi phaio. Ang bolong ma tang khe na tongo. Tipra Mothani Khokesh twi phaio. Nokno bunai khe khorok bwswk phai. Nokni nukhungni manwi swbai kwlangkha, oke khoti khai kwlangkha, sakadi. Kulu kuri gan no. Kulu kuri kha, jotono swbai bikha. Fridge, Godrej, rubber sheet tongmani, rubber sheet su jotono kwlang khamai, rubber sheet borok borok tang phang phaiba. Rubber sheet, rubber sheet sat lang. Rubber sheet bo tang. No, jotono kulu kuri kha, ang, ani buprang tongmani, ani buprang ni bukung tan tan sika wasin mukhang yak rok jotono tan bai kha, bo sika wasin kha bo. Leng tong kha, kok kok semeli ya bo. O, rubber sheet kaibo swk hai rok kwlang kha. Kwlang kha, je kwlang kha, je kwlang kha, tongmani, kwlang mani, jotono kwlang kha. Jotono swkak bai kha. Kuai rok bo jotono tan kwlang bai kha. क्या हुआ, सितंबर का घर में अंदर क्या क्या हुआ है, क्या क्या देखा है? यहाँ पर अभी हमको इन्फॉर्मेशन मिली कि सुबह कुछ लोग यहाँ पर आके 8-10 के आसपास लोग आए थे, अननोन पर्सन। वो लोग अभी बताएंगे कि कौन-कौन थे। वो लोग आके यहाँ पर उनके भाई के साथ मारपीट किया एंड कुछ यहाँ पर मटेरियल वगैरह डैमेज किया, उनका सामान वगैरह। अभी मैंने पीओ विजिट किया, हमारी फोर्स वगैरह यहाँ पर डिप्लॉय कर रखी है। दोनों पार्टी का पीस मीटिंग भी हुआ है और उन लोगों ने प्रॉमिस किया है कि आगे कुछ भी इस तरह की एक्टिविटी नहीं होगी और हम इसमें एफआईआर लेके आज ही केस रजिस्टर करेंगे और जो भी इन लोगों ने किया, उनके अगेंस्ट में strict action. Thank you, sir. Je Tipra Motha ni bororok nini bwsala Rustom no tankha hinwi khwnamani, tai nokni manwi khwnwi swbai khe khwnamani, abo bwswk jotwi wngkha ba tam tam khoti wngkha? Abo to ang bo saimaya, eko prai chwng 7ta digi o ani bwrwi bo osuk, bokhorok mihimjakmani, hinkhai tei ma bo osuk, mano swlana kok. Mano twlangmaya, hinkhe bono swkang Ujabari twlangnai hinwi ang Hajrabari o, Riyangbari o thangjak. Hinkhe koita o gotha nangkha saimaya, ang tak phai sokpaikha nukha, jotono bokhokjak mang ekdom. Aswkno saimano ang to tei kunu saimaya. Tamo sana muchung nwng tabuk abono twiwi nwng Sutomborni bupha wngwi? Ang tamo sanani? Abo rajnoitik gonotontro ni bisingo to abo abtwi hai wngna kok ya, jani jani je hamjakma khaio. Hinkhe abtwi rok khaimani chaya ta, jesa borok phano. Borok naidi, egwi si borok table o mai chao hwnma hai. Egwi si motha borok tabuk, nini BJP, IPFT, Tipra Motha, egwi si ekta jaga o vote laio. Hinkhe tamoni bagwi ating kha, abo atwi rok wngma khe se tei bektigoto hai mo. Nini bwsala hwnkhe Sutombor hwnkhe khe BJP? BJP khaio bo. Oh. Aboni bagwi? Aboni bagwi de wngkha, atwi wngmani chaya ta ani pokhe hwnkhe. Oh. Egwi si borok ekta jaga se borok egwi se motha, tabuk motha no hinmano ta. Egwi si party hwnkhe tamni atwi wnglai khe ba. Aborok atwi mani belai chajakya ta ang atwi rok. Nini mung hwnkhe? Ani mung khe Sudonno Debbarma. Amo para hwnkhe? Ona Chaudhary. Nang mo bo bisi o khobjak? Bo village? Mo Ona Chaudhary village. Ona Chaudhary, Purbo Rajnagar. Purbo Rajnagar.